Maja wa Shomande, Maja Mombenye, Maja Biteki. Jojo baba yewamba Mote ya mpuku walo chilembi Kaji toto baka kumambo wa mibanga Oti kabiso tranquille Soka Madeline Baleji balelawe Baleji balelabane Chamina lela byanye Chamina lela byanye Wanyi mwane Wakutuma jilolo Roi de son Kaloji wa Kongo Baleji balelawe Baleji balelabane Chamina lela byanye Chamina lela byanye Wanyi mwana Wakutuma jilolo Mwana benda gani kutuma jilolo Kajo bwanga lula Seigneur de danse Jitu jango juwe Jitu jango juga jumwe Jamugalenga kashama Chilumbuka ichiwenza chiwabinge Gwenu binga kabijima mwa Kasikito kapto Watumba Jitu jango juwe Jitu jango juga jumwe Jamugalenga kashama Chilumbuka ichiwenza chiwabinge Gwenu binga kabijima mwa Sabalonda waya kondo TV mukachimo bulo bushim tunela twasangila balo nodi babonyi bikola mena tujanu ko kumaya moita bakwa takacha bunyingere jitu kujalen wakamona na nyimfumuni na wa bakwanso ndi Martin Chiwa bakaso mule jinne kamwita mkatanguke watu wakula malo ya tangila bakwanso ahangu mikalo ya bakwanga ni bakwanso bitu ayikila byonso ni tereja ni ndumbi mwana kabiji ni enwa bitu tunela kalumbanji ni temenu ji mbato andike wachilenge mina kajomba kawaya kondoluti ono machanana Tutu katena kabijiti malelu Tuya ya kuimba kwetu Mbonye marashale Bagashipe Maya ya mume Ele ya ye Maya ya mama Bagashipe baba ya buwe Maya ya mume Ele ya ye Maya ya mama Bana bagashipanyi bintu Maya ya mume Ele ya ye tukari bamana kufika musoko wa bakwansungya tuyisanyibwa kumai akahoko mai akahoko imo ya kunyusulisanyibwa musoko misanga ya mono mukwansumbi ngari muleje bani bari bamudombola kukimfumune na bakwansumbi Martin Chiwa bwa kasonga mule muitano dine kakatanguki leli ndi batente muka batete kwambela bana bamukwansumbi badi muchimenga chambushimai badi basanyibwa kunkutu mukachimwa bulo bushim mianda ya bakwansumbi bafuma kwe kasala kina kaba konsumbi baka manya nukatu kase jitu kujaleli ni manya nyanda nishishila neni bosi balenge mena kajomba kawaya kondo TV ukachimo bulobushi mtutunela twasa jitu amazantenta tuliko kubwa kunu kwa chilamu mukabangwa lutumba ukashimo jikongola amba Kasanyi wabadenge la babushite Maya ya mume Ele ya ye Maya mama
Redescend. Chana mwana mwago bia kula fonde. Bia tanda mchuma tanga yekwete. Shila mula kubuje la moshibe. Ay ay ay. Baba mona la mona nenga jinyana nungwe. Wana bashira butu bwaso jilole. Butu bwaso mumwanyi wajana kaye. Mapina wale moya mwaba kaye. Mapi watu tubalanga na mtu angalo ashili wakwe. Bala beto bala bwa ga jabale
beshi mishimana malamu mwana wa bebeni go wako bagwa baba mwela yo tubalaga na mutaga lwashana wako ete mutubamba tubalaga na mutaga lwashana wako ete mwana bite dolara mabeshi bitaga shale chilebe mukalema franga mabeshi bitaga shale shuti chiba wacha besho mwana na wanyoko bawafuna kwa kwenzela majilo wala muka shutu wa manyashili ya bika na show mu beshi chayi wako mwamba mu mutubamba na show mulale mujitani ijumu wa kuimba nako bwabwala bwebe ayeyeyeye ubeshandu musuma mabeje ayeyeyeye utubamba jiba ja kutuku chikubwe uju wa kuimbila bwetaka katuvaji bila shuwa kumpa chini na kubenga mwena bite wala shuwa kumpa chini na kubenga Simwanga baba wai wabalumba mwena maya baba balumba wabalumba mwena maya baba jila wabalumba utubamba tara shukujila kwaje wajara mbara bagu tamula tamwe wajara mchuwa kumpa chini na kubebe weje meshu makenga bya bantu bose ulaba mushiwa mushibu tangasha ujo wanga ne wala bashi na maye bana batu shile babogole bitemba kajuna ne meka maya kasomba kwa matamu moto bamba garde onera mwana jai garde onera mwana jai Espoir mutu chanana moto bamba mwana bito garde onera mwana jai mukale kuna kujila kujibaga ye garde onera ntambwa basi kashama kena mwana na bwa lonshirete uji ntambwa kajile mopata mukonda wayi Shimba jarbe uji wako bigile jabwalo wala bono ara wanta baba konse Wabankela ibiji yaba konse iji chanan kujile wabakela muya mwabakaye Wabakalu bidune safu Hotela fokali wabakela bana bagu tangula tangwe uji waba negile mwaja kanda mungwe utubamba kuna kuimba kujibakaye mwana bati bialo kontangile bwabwalo webe garde onere mwene jai kwetu mulundo webe mutamba mwana Kalonji Wampom Shamboy garde onere mwana jai mutubamba garde onere mwana jai wajarba garde onere mwana jai Taramuko indi mutubamba tu garde onere tambwa banze shuwa kumpa chini na gobe mutubamba pesha kucha kusubwewe na shumwa pesha mfana mfu mumanda na shasha mize mutu kanshi na shumwa pesha bisabete musulwe Antonete wabu migili shagene neba kubibwa Uku andoba na shumwa pesha franga na mujusu bila biaye Ya mushia klasa pere muya mwabagaye Titi moyi mutubamba na bajanga lubas mutubamba mesha kayangu wakwela kumuna mwebe mukalenga mesha kayangu wakwela mwona mwebe Titi service mutubamba mesha kayangu wakwela mwona mwebe mukalenga kwata mwaya kwata mukande mutubamba jiba jakutenga kuchingo Balondi ba tudiomba twabindi dimbi muluntandala tunyika jini waya Kondolo TV nujimubula babushima bijibi tuhesha makanda wakumayeni nujiba bunyu mukachimwa ditu londa ditu kuja lelu tudi bato makasetu mu group mawa bakwa nsumpi waba tuli basombe nungumu bena mwamba balo mwakuyukila ni mfumu munene wa bakwa nsumpi mukalenga Martin Chibwabwa dineka mukoma tama ni Chibwabwa dineka kasonga mule katanguku 5 kasonga mule 5 utukala mwakula nenda ditu kuja lelu natokula malukai natokula boa malu mashala bakwa nsumpi bisamba bya bakwa nsumpi tetu kwa kula bwa kasala bakwa nsumpi nyimani bakwa nsumpi mbabunyi hani ntwali ndo ngomwe nyingela mukalenga chilumbu kantola yenda bakwa nsumpi
candidat gouverneur mani dutulonda nango amba mwabe mwe mission mbalo mwenu kamwena ekolo wa secondaire to he boke kushala gouverneur mwenu ekolo wa secondaire kayimo mchima na wa sawa shala gouverneur anyi akumbushe ye yawo badi babunyi bakwa nsumpi mais malheureusement kaba ini chilonge lucha secondaire mwabuto kumbuka mbushimai ni bakwa nsumpi kuji musulu wa muya mai mabi mabola ajula bana bayita bayamo baama kweka longa tulasa ba maya no malo abunye tukala makwa kuli tudalel ndonga muna tukala makumwenza babiji ni Timothée Mpunga mulo ai tuela mfumu nkongu na tuela kabiji bena badibikala kuluseka lwa mfumu myoyi anyi kubela habo nkongu mishishilana hamalu kabo tukani chama kwa kula ditudalel ikala musangwe ni wakumpala wakulonda tujomba tetu difundisha ini abululai bako abubindi dimbi balubo malu ngakweto bamba kwetu bani wamwangala kutudinjilu jimo waja kuhinga mwenu munkolo mwina kwamba ni kuli mukwa nsompi matu abunyi musomba mu Europe kadisi nyoto kaji ni Felix Tshisekedi bantu bakade bahinga visa bakade beshana toni kuchana isifike ubweje mukande we bagoshe visa makuta ujinawo chichikwangisha makulo mwenu nchinyi balu mwenu momu kabala bihatana bakwa nsompi bantu basomba bilenga nsombelo abo wetu pinje wewe musom na shomi no mumputu sima kutwashira ko hitu bintu yabilenga ko bakwa nsumpieko tuyo mutribiye bagwenda kanemu tusanga na guest house mbakwa nsumpi tamani tusanga na guest house mbena mwambemo tusanga na ko kutulasa bintu bishishilana dibadi tutamba ni mujumu mulenga Dominique Savio kabamba duwanga tabindi dimbi tudika bijini mukalenga Richard Mukendi bela mumbanga bito munda binyanga chimfanyi tasikijilai ni ntamamilenga mfumu weto mukalenga kamana kamba akuteji mwabeu fumu Martin mukoma tamani Martin Chibwabwa Jineka kasonga mule 5 katanguku mwe wanyu mwachana twasikijira mukalenga jina njanga juju muju compliqué mututegu même njimbi gijubu mujina ja Martin Chibwabwa mukoma Jineka kasonga mula muitano mfumo wa groupement wa mukwansumpion sumujim busho kasonga mula muitano munukavu kumpala ukavu ba kasonga mula bajanje kasonga mula kumpala ki mwenu mwenze bani bukalenga buyikala mbena mwambemo hayi kuhingana bukujinga shamba yetu kumubigirani kasonga mula muibiji kuhingana bukuji Jineka kumubigirani kasonga mula muisaka kuhingana bukuji tatu mukom kumubigirani kasonga mula muinai hato angani bakwa nsumpi mitu kundo holab kimema kasonga mula muitano kasonga mula muitano bukalenga wachiji bakai bukalenga bakwa nsumpi njumubwanga ta depuis les 15 ongondo achitemba wa 2020 ukuhesha bompo kuji famille regnante ni bakwa nsumpi bonsu balo kukolesha kujimbula mataji tasikijila bakwita bujuma kuyukila netu bukalenga Timothée Mpunga weto Jean Baptiste Kabeya weto kujibonso mukachi mwaji lenga mena bisanji bia waya Condor TV mukachi wabula bujuma lukongulwa kumpala duwela mfumo utujinenda Martin Chibwabwa lukongulwa kumpala kuji Martin Chibwabwa kasonga mule lujibwani ngamunu lenga masanga jibu jumwenda ulenga kasonga mula walenga ulenga wambani kasonga mula aja tumvu jitunjimona bintu ayidu bitambi biyumvu jichingani andu kongulwa kumpala lukongulu ibiji bi chifuru chijimuvwala bijiko kwabi biyumvu jichingani ni yemuno tunyi chiseba chabukalenga chiseba kai sombela nachi chabukalenga nungumba kwa nsumba atumvuisha kubivwalo bya bukalenga bijinali twasikijira mukalenga Jean Timothée ndi nganda muna kubyonsu binu dibebeja ni mpesha mwaja mvitu hapa kwa nsumpi ji bokulu kutunguluka ini biko usho bolu bobo kalenga chena mbwenza ngaya ntonji mwenze ni bwena munda mwanyi njumu mvuija bwa chijumu chaji kichenji mbanga na cha kumpala enga songa mulo kumpala enga somule muibiji enga somule muisatu enga somule muinai enga somule muitano Martin katangu kunyeyo kiwewa kiyeyo kigayo tumva bamba ni bampa jina jani katangu kuto bwa kutanga isa no walo kukosa yeyo mun bwa kutanga kana balo kukosela dinaba kukosela kwe kayisigi anu nene bajiba enda bage boma kukosas
pinje okumutu abolu bibiji bo chichitangi da chifulu jumuvara chifulu nchabugalenga chifulu chabugalenga nchambula mibela chambula masanga atumbuita busamba kambuita bwe lenga gogo bibi ndomba ni moja mvita jumo kulo kwenda kunulesha moja mvita baruka bya kulomba bani ntulu chabusho moja mvita muyombo mai moja mvita muyombo mai weto mukale journalist parce que jila heba bo kala net mabeo ulwendu lengo tumvuje tutoma ni busanga bakambuita busanga na shimema ntunga kula busanga bakambuita bigoto tumvuje busanga bakambuita bwe tumvuje kumutu konfumu wabo konsumpi banga nchifulu chende chabuka byankongo mukalenga munene namni savio di mwa kuzume tumwana bili mutu na kumukalenga munene wabo konsumpi uju wasansara wonkuso mufinchi ka muntu ene mulala ni mwimana natende nyulo lokutumvuje bachi mwimana nanku kuji mibele nyoye kuji busanga mbobwebo mibele intumana be mu film ya bambani Kori mibele inuto mona makara shiga itu mibele ya malobonyi busanga mbobwe bakamba sanga bakambuita na kompinjeo kuchifulweku muvala mukonsumpi mujima bisamba byonse bya mukonsumpi bimwa ba bisamba byonse bya mukonsumpi bijimwa beyo biri makumi atano to tujini bisamba ji 12 bubi abana bayiselele eyo nanko ki chifulu chini jibomoneki ambula bukalenga bujima bwa mukonsumpi chonso echi nanko memo musokutomino ngenda ntomino ngenda nkuleje ni samba kamba tuyakuto ulompa muyomba ababa kikabaya nkongolo mwini omukonsumpi kimwena mwamba kabaya nkongolo mwena mwamba mukabaya nkongolo mujinzu bwinayi okay mukabaya nkongolo mujinzu bwinayi okay nyumona zubinayi kabili mwena mwambe pinjeo balonda kasulutela nzubinayi ya mukabaya nkongolo zubinayi ya mukabaya nkongolo kwendulenga nzubari jinayi lenga nunzuvu wakompanyo mbiyabyenze bilenga mvumuso kukuleja muchincho mpanchompo mbanga ni mwena mwamba kaji mpinjeo mukulwa pokonsumpi mukolo boy okay sala mpasa mukonseo mukolo boy omon mwena mwamba mwena jitutu mwena ntumbo kuneko omon kibena kabaya nkongo sinaya bena kabaya nkongo ushwa nonko bena nyemba tetu tujifanye ma omongwa mujikoshi bena nyemba kibanen kibate nene kubena nyemba tujini ngani tuji nintit bako sakalo tuji ni moja mvita bako abisam tuji ni kabo kantanda bako sakilo kwa bisampu sikiwe mwino jumema bako abisam parce que là kingushika to kushali biko abivalo ambija mfumo mutungu eyo bibo alufambi kwa mfumo echu kaji munumvuisha eoki hajumvoni mujala mukaba wangwele mukaba wangwele kiuji muchaja uji muchaje bo bikile kwetu mukaba ngomba ngwele okay mukaba wangomba ngwele kichilamba shi mukwaleshi muchaje Tani savio di mokuzumela bi ngombango la nyama hapa. Na kumpinje ebi echinji kusoja bukale. Mpehu wa bukale. Mpehu. Ulini mujimukai. Ujini mujimuwa haji fumuni jisanka musoko kwa kwele bantu moyi ujuwele ni mpehu ende. Mani fumu wakabukulu twele bantu yemeno hayi. Ujumu kwele kuchanza na kutajano mpehu yene ende. Chanza chichenza nukuwende ufefule ni bantu. Peha mibiji kujibantu yendi umbuka masama ni malo mukole byende byumbuka kujimfumu wonduba benesha wonduba benesha ni mpeho peho mukabukulu sikimbu jisambile to mukabukulu ujuweza mujimo munyi mpeho ujubikila maka wonso ani bukole boso bwaji bwa musoko bukole bwa musoko ubikishe bulobo mwitama ba ibulobo bobuno sampuli nehendo nabunu ikade makanda mutu akuhunena umvulemo situ akuhunena wari singakulomba bwanyi mfuma yumbuka ko singakwambije nimpehu jenze mujimwenda tasajele pinje luko abu mfumo mamwe wabukalenga bukonso tasajele mukalenga managamba bwalu lukongo ji ndo anda mune china shantamba kwele menjito mema
bomfumo abakwansumpi wanyi mamu wabukalenga mbamena banyi bamena mbangany nzubu ya yetu isatu yafumu bukunyino ambira kujimaja mfita ma ibena nyembai kibilolo abya kibamenda chilolu satu afika mwabani Mwa chilolo nyito lokututa musima. bamena mbwena kwamba ni kujabaluma ni kujabakaji mbangere munga chumunu belemu euntita ngabaka ntanda mwaja mfita kibanyi bamba monyo obukalenga kakine no to nyumuteka chireje tuli to estimate mu plateau tutenza ndongo Pedi mfumo lukwabu lukongo. Batu babala mukanda mvije mukulumba manya bwani teto baji moyi. Tuba manya bwani tufu anabafuke bali kaba manya bwani nashimoto. Bumujile lwandai uyo kushiyanga na nibuloba. kinchito tujinga to balu chinyine bukala wabonye Uchene umuno kombayi lukwabu kalenga uchena bututuka uchena bututuka. utunga Wokushiyana nibuloba lelo andai munzu buyonsu ya mubena bakwansombi bakosha mayimbanga. kicha bwine chenye mfumo kujanda mwana mabeni anu bamena banyi mema babukalenga banji nje nabo bukalenga bilonde byambionsu bisatwabi kiba jibango shamayi banto babenzo mikiye yanto bashisha bamanyisha bajihambe duni ego mwalo bujinongo Pinje bafa kubashisha mtoto ya butu kwani bobo. mujumu wanyi wema wonsu juhamba bumfumo bwanyi anu bamena banyi basatwabi karimbo achinje bijiba banje fumba to babikila bamfumba mi abamiko bato bala benze chinyi bamfumo bajimo ko babigila bwakwenda ku crema connaissance ya kumpa chibiji bajiba bigila anu bwana to umfumo kabene ni haje bombwele mbomfumo washaje katajwa haboeba kuyini beba balunda badele banyana nabo chitu batamba ko babigijile Kutoya balunda abo. jini balunda bamfumo meme ni chitu ni balunda bambije mtungajani bamfumo mumo di balunda ka ba wo men ba songa batu makumai mema wamba ni mbala mbayitu nyuma ko badana shaba biji basa mo ko to haji nsambu mo bakwanda be katombai katupla pamo jumo munwani mo bena ka binji jini mo kan shawa muy ko ba kwa bowa jini chef mtumba tutu yego jini ba kampangala tutu yego jini ba chimbar bantu bonso njini ba mbabonye tazini yamwe na jani taskijila mfum tuchila mo kabukulu balu mbimpa tumanya malo akabukulu tamuju babala verse ya mugando Zambia mkindo balaka malo mukabukulu balu ntono ngamba ni kala kufa constitution to kala bikafu bimana kwenza na ngwamo bishala mei ba nemeka kadi musama baba nemeka bukola constitution itetu ya mpinje baba ijata kasha matu konswa meme ya kala kabatu ba jata kasha na ngwamo mo jata kasha swat ndufu swat nchibau cha chinene mvo bien zana ngwamo lukongulo anyi ndwani mfumu wakabulu utuni bulojani utuni bwanga utuni Zambia chitu chenze bukola mafumu wakabulu nchinga ulimo kala usambila enda kosa kijira bo kwena lukongo bamfumu bonso kabatwanu bena mangato bamfumu baba sambili bu munju meme nji sambili mu katolika bu munju meme nji mo kale no buloji nji bampeshaji ji kibwanyi buloji bunena bunju meme nabo Bakoshwe banga. kujibantonda bajibanko bolola bajibangenze bwani nsomba mungo sawa bisebe byanka shamba ni mako muri bintu byonso batuni jabu jiji bampa kijinu nutubigire tetu bamfu mundito ni buloji akuichila kudi yako disikirido amani checha chenze ke muto banemeka pinje muntu muto kudi yako mani ngatu mo explique ka bibalbani muntu muto kudi jamfumu wenshi bingi nje chibingi achibalo ba chisanctionner kudi chibao donc mani abi maloto yala to kula matukonso mais mvanji ngaka bidwa kumanyeni kudia nkonfenya okusambila bala mi kudi bamfu mari basambila kwa akabatu basambila to est-ce que kudia nkonfenya omuntu wo muye mudisambila bintu yakabukulu bibinyema bisam bo Makas. ji nkwanda muna ukalenga muna kamba bo kwamba bwani bintu bijibisaba kijiji bampaji ji joji njimpeshi pinje bintu bibwa kasama simbya bajibi batente kabwanga hajiji babeshawo kujibwa kala bo bwanga bo ibuyi tabana ni Zambito mujibantu basambijira ko tembo mbanyira anji mo kula bo boy mem pamenje winye mujisambira nyanze ni milomo anu ji akidi jilama musoko onso ji kakwenda chukwa chintu tente gato parce que jilang fumu Martin Chiboabwa
wa malonso atimo tempo tuchiri mukabulo na mwele lukongo komukala nula ko ele bantu ko ele pinje mu histoire wa bakwansumbi pinje o lukongo kwa bulu ke bokumanya mfu bo muntu kubele muso kubikenji bwa alomba luhema na shibongo bokubele muso luba kutabushi heba nangwa to segijira mukarenga jumumva ne ngongo yeba mimpa jiambulisha kabiji bantu bajiga baba manyato njimo wako file luhemba mpange kala mumona bafu bajanjira kumpala kwa nyaba bafile luhemba kimema ko file luhemba meme chene boko ito file luhemba to mbona kwa mbwa nyimono mukwansumpi mukibo munyeme no musoko wa mulani aju lo chetu nja kulondolola kwanga tantu chincha bendi siji mugiba ko hinga shika gindu hemba lwani kushebe to asinjuma eziboni ngaru kutente ka buloji boko jangana ngubaka tujira mbakansumpi to ken ujuga jida ka tini tutu enza marma na shitubinji to kwa abi gai biwe mubama no bantu min bera tubinja urukwata tubinja to ubambira ba ubanga to kwa ndejani ye ujini tubinji nengo deje wechi joko bishin sombele mbakansumpi bisamba byansu dikumini bibi sombele udibishi Nulibasomba bilenga nyeshi nujini maluma manutonda. Tose kijira ubakwansumpi mujijita dan. Jin somba ni bantu bons bajimu bisamba byonsu bijimo mo mujita dada jabonyi. Banu bwadu nujibalo le bigara bunenu bafikisha na shani nuloko ku 27 modi sambombu nuvunishisha numonani tujitwendela ngana hamu. Katwena bajiko sododo tomba kwansumpi. Fumunta trai nujinai ngambi mema mabebo bilongelu kakwena seoto kumbusha seo imanite kena momto akumbusha chinga kulibwa maya muya mai mabi ngula dulo ko wangisha balonyi mani achincha kuimana cha kuchoka to delor ke kakwena kwa ngala reaction abana ba mukwa nsumpi anyi bantu bajini makutomoka sa oriental batu ambleni de enzo ko deviner mashinya nyanga mushinga wa yin batu bamani kujibona umwe nadi manaka ki uri sumbi batu bambani anutetu kibali mwakwenza nungu alors que bana beto bakenga mwabeo kabaini tulasta kulonga to bana beto bakenga bahanga mwakuyeka longa justement parce que kwena chilamba to weba musomba makutulala ho wamba na kujika donc je n'abandonnerai pas problème au tant que solution qui momo ekato alors en dehors wanta to inu ko ninta to kaimi ko to segijira wa munemu nji mo kwamba mema chi kremi nanta tumiko abuyonso ai chijanu problema ujuwe mukalenga wa chilamba walu baba kwansumpi musoku munene ujujishe mbushima ujishe toni bena kumputu bina bonsu batu monelelo batu bajagalishika ka kumbushima ka kuba kwansumpi baba janjidu baba je n'importe quoi bajini chabo akale baje kaji mushindo kwambulanu bintu abi kune kubifikisha kuba kwansu kumbushima tout un problème luta tudunena ndo anjida chibiji tulasa muafu mukwa kujamba museo imanite mujamba jimi kabye na muto mete tujiko kwanu bwani mfira nje mfira kumpada nsongo la heto ko kusungul hato akusungul wamanyiwe wanu kwa kuyegenzera bakwa kidu taturu tujinaru ka waparach bon chena momento ni tu ebeja igara bakulumpa bajo bamanya habo kwa tutatu ne batwambiras mais bakwa nsumpi tudi mu secteur wa mukumbi mu territoire lupatapata mujiba sungula mutambai Tambaye Marcel, je crois, député provincial. On dit que les juniors Mouteba Kakungula. On dit que les Rick Ngalula Ilung. Nous pas tapatoé député national, nous pas tapata. Ou que vous le gouverneur. Mais dossier à nous pas tapate Chidiko. Tony Pindeko Yabuni, tout bel bon sumioï. Quand on est tout ballot au Tomagasa, on a du journaliste ou à critiquer. Il faut qu'elle a critiqué de ma preuve. Preuve tangible, nous pas tapate zéro. Pas quoi en somme, puis que nous n'a pas assez quoi le momento. Imanite kina momto kanuna basa chilamba to do munu jamu chishe nguchachine ni mayumom donc il faut bigala binwenza bibi kumoyi nana wewe mkalenga erika kanule ilunga bigala bikwenza bibi mena kato mama ni député na mani naba hatula leçon ya droit ya non député national et provincial katu ibaka bilamba katu l'école mais en dehors de ça député du mokwenza plaidoyer député suni balunda bende mani mulunda ndo amwende batoko batoni makutabunyi balunda bani ko to kwine ko kino beko elelani kingo dulo wasato ana uduma kwenza ma plaidoyer mu bije bito amana ba voter kwa mani mu territoire wanyi kamine ekole ya humanité to donc c'est important parce que jila mfumu no ba mene beba anyi ba bajiba kunyunguluka bobi kala ni chakwa ajouter kuntatu itu dibamba ya mukwansumpi mukalenga Martin Tosa kijila mukalenga journaliste ba kumpe shijiyi mubakwansumpi tujini luta twelo
tujini tatu ya bunka jilu molo kubyobi ndolwe lumolo kubyobi ndolwe kubo konsumpie ku tujitumwa na bantu benda kana koko kaji mishingi jibu benda kabene ni mushindwani bakubumba kaje ko kufa mushinga kampanda ujumwani pala mashinyi alakombola bintu api bajimi ajibu bajimi bya kuje bijibu ba no majimi abo bijana bichintamana anu bakaje kibajibambula tuntu tukese mu mitu kaje kuje bintu bya bungu bo konsumpie ku bijibantu mo kulo kombula ku mashinyi ku yenabi kumbujima yi bantu kujya kuno kusanga kasi bishanga ni njila ilongoloka njila kayena ko kuto ni tujika bijini kanjila anu kam kashilamba mukam kama ka chakanshi chamuya chachi chikuinshi kuchikama china chichikaji chi mai ayile mu kuluseka chilamba chishala kuluseka kumukunu na kuma shinya jitomai titulomba batwele chilamba kanshilo wetu akalombo nda batwele chilamba kanshilo wetu wa chikila fa batwele chilamba kanshilo wetu je abene jitutwa jibaji bilamba bisatu binayi bijimo kombulisha bantu wani bajiba fumeku bajiba file bintu abikumbujimai kabini lutatutu kale shika kegilano bakaje hachijigo kafumfula ko kamanye kunyenga baleni munyi mwa hamba bakaje kwenda fa kufika kumbujimai bya kuje bijibinya taskijira Fumu Martin ka kongo wabu ani kongo tubitula mara tandegelo mpeshende tumoteji malo anzambi nzubu anzambi wanviji mukulu tumune mwe bakwa nsumbi munemu kibolo ko tasa gida ndi nganta muna hachocha muju moye peshene Fumu Martin ka jigo yimusungu rujato ga to bafuye Martin chibabo to bafuye la Martin chibabo Martin muyo hachi chitangira nzubu anzambi wa Catholic nzubu anzambi jumunemu munemu embatambwishe ba abe bagaji basatu kuja be anganga nyuma ni nawo mona byonso ipi kujugumputo kuja be bagenda mutambwishe kujana mona omba kwa nsumpie kuja be kaleta mutambwishe jama mona omba kwa nsumpie kajiduta tulunene dutu jizetu na ndwani munzubu wetu wa Katolika tunenda mune katwenene musajiji mukulu anyambulula munzubu wa Katolika utusambi jide bukune Katolika ka Saint André ba kwa nsumbi katwenene mesheda be permanent to ambo tere mulambo ajeje jamfuba bensi bishi d'accord bajiba tusambi jish kuji bakulu bajiba begirene ba frère ndegeri to twenje ma plaidoyer façon mishindu yon bano anda mona chinyu bajiba kola mo ba anda mona kuji général mo manyi mwina wa ba mon père ni il faut bani no keba mushindu okukala kututumina moto ikalo lungambula ndo ambulishi to ni jibe yon sito aheta musajiji mukulu wa kunutumina kajibe tutetu bina bajiba tutambulishira kabemba tuhesha nabo tusomba nabo ninguneku tugenga nabo tubiga nabo nzami nabede de meje chibi bavo balwa kwenza mulambo achanyu wanyitonga banshi mujimu wa busaji bukulu mbenze milambo ya byonso si ya kumpala mbenze lanu munemwe bonso banji mubalabo abasemba bet propre posho Fumu nutuni mabanji kai mabanji msunga groupement wa bakwa nsumpi ba mubakwa nsumpi uji mabanji muji mabanji chakumpala majim chijano babanji tuji ni luhemba lwetu tuji bafita konzo lulonyi mafita lolo tujambo banji bwa mubakwa nsumpi mubakwa nsumpi muji sima mubakwa nsumpi muji jama nyuma kwamba meneni mabanji onso amuishi mwabula aja sanji bomba kwa nsumpi taskijila Fumu Martin chibabo nyimani tulitutunguka ni ndongamo mukala Timothée Mpunga omwali lukongulwa ko enalu chito cha mianda kabukulu ni ntatu chumba kwa nsumpi tulimo ko yamalo mako kumpala kwa teto kutaji mungoma bokutambela bumushimu mugi bakwa nsumpi batwadija chef Martin chibabo tufutuke bako tumanya utwambila ko wambele mbala ba mukwa nsumpi mpala minena ejimhatu kila bakwa nsumpi andi milela mbakwa nsumpi milela mbakwa nsumpi mena bantu bamanya nyimo myanda ya chijiji na she malwa nzambi na sha mumbo mbumunganga
uliwa kutambila kumpala mina na shibaka munakamba badi batu kila hano ko muba kwa nsumpi batu biyaha ni badi wewe mvila nukudichi ba mante to ba kwa nsumpi mena na shemyande ya bisusu wewe tami to muntu kampanda ngomba kwa nsumpi ya muntu kansa ngomba kwa nsumpi ya mfumu njinji Tasa yijira mukalenga ndi mumanye bimpani chijicheza Republika yetu mujimeu moni uji compose na nangu jiba kwa nsumpi mubitu habyonso kwa kuhangu sanga na mpalo mu kwa nsumpi to chene bo kubala to mbahit balo hanga baleu mugwa banamba ni wa bajano yuji munangu to mutu mina magoto ba kwa nsumpi mpale mine ni jimu mihita chene musindo ko bana beba ba kwa nsumpi bengu je mbintu byanyi bya yidongambi bya mena ngoro byosi bya lungambi ani ba yeshen meroye imani ba kwa nsumpi ba tulonda mo Europe ba yeshen meroye ba mu kwa nsumpi onsu julonda fumo wenda wa ba kwa nsumpi ba dimo kwa men memu tumo goto wa ya gondolo wa wele mompai normalement mutu manyingela mompai chabusho kadi fumo nye yawo rufile ni meroye nda we uyifunda dimo kwa nsumpi mo abuji yawo ba mala to akudi mo abewa école particulièrement to akudi bo albo chilamba kimama na numbula matali wa chilamba to dimo ko financer projet web comme individu, citoyen, comme humanité, tu viens de dire que comment fait la nombre tout. Tose ijira bo mujibu bo ko si njini nombe ji sato anyi mo ko file ibiji wa ko da ko nerted si bo mo filano yonso a cha mshengo banshani plus 243 plus 243 Tose ijira numéro anyi wa ko palo ji plus 243 85 445 2015 plus 243 kabidi 097 300 80 78 plus 243 081 451 63 38 Aki nomba ya mema katangu kwai. Très bien. Imani bana ba mu kwa nsumpi bonsu. Ndongo mo tutu tamba kuno enzele nene. Mabunu di parce que normalement ba kwa nsumpi ba bini babu ni kudi ba di ande oro wa ditunga ba di munemu. Alors imani nomba ya chef ni yo ya ni mo ko bigila ba malu kampane. Chef ni ngaba ko ni ngela ka projet ka maji mu eto am. Ninga ba ni ngela ku luhemba luno di ba to ambilelo. So ni mo ko nza ku luhemba lo abele mutu fuku to twimpe no galu hana Funda ba kwa nsumpi apala. C'est du travail. C'est du travail. Donc, non, bah, nous avons un fil. Alors, tout le temps, le pilier ou bois histoire. Ani, malu machala, à groupement ou à Bakwan Sompi. Nous venons de gagner un bang, nous avons Martin Chiboaboa, ou à Nikuto Ambila, malo de Wemumani, mon histoire ou à Bakwan Sompi, to Nimpingio. Jumemu histoire ba nsumpi mo ko enze buju auto kesibi malu bumuji malu kai anu kunto adijulu ba nsumpi stone mabutu kaje ba nsumpi ba to adijulu shindu kai nsumpi mwina ngani wala sata se mbo si se higala bwachi mbolo si mbolo mbo ba nsumpi kabo ina bu ngamba memba to abu monji ni moja mvito mo nsumpi ho ujumo wa kwanji kutunguru très bien mo nsumpi Martin Muyombo wabisa journaliste ni di twambi tumvija ku mo kwa nsumpi kacha ko kana ka konsanga lbawo ni lelo tumvija histoire mais muchikosu chi ba kwa nsumpi ma kwa tanu bumu gila ko ehi nudi nsumpi mwino vunganyi ba mo shi na dibishi bisamba bya no abi dibishi mbashi lo ko ehi nuni mikalu ni banganyi tumvija kutu bana ba mutombo wankola mbabanga kwa kaki kujinkambo mufuma kambo buvumumbu ka kwa mulofu ko songa timukalenga kabamba matota mukusomba kwa bukubi ni mwana abo kiyeye kulo kuneko muchimwangi cha bana bansei ajiba fika kumusulu wa lwemba unduba yonsu somba kibo munika nyewu bukalenga bwashaje kujibana bakalumbula pinjete tibana bayaye kubanseya fumu wetunganyi kimbuluba yonsu kwampani baluba bonsu bayaye ku fumu wabo mukalenga bambeo baluba kasonga kajimbi ku mwimbu bakaba bamuchimuna kwaka kujikasonga kalumbula kikusungula bukabamba matota bumfumu wabaluba muluba yonsu nashika jile yimumanyi ni meme njimuluba wakabamba kabamba uji wambao mukalenga kabamba matota nunku kabamba u kikusela ibaka shibenda babichi musumpi
ni kalanga ukashenda mukele ngwaji sumpiewu kikulele yimutombo kasongoni kalanga ekulele yimbiye ni woje ewu kimukwa mulumba mwena mpya bana babu ni mutombo bana ba mukelenka bamba mutombo nukubumu bana ba mfumu yibe jimukwa kalonshushu kila fanshi bakuke babu mfumu bakenza balo akubatangalaje mukwa mulumba kwa kajanse kusambuka jamo kuyo kumulonda kuje mbeya anyi mwena mpyana mukwa nsumpi fete kupweka kuye kusomba mukuno akasongo nyema ukajuba bikeleni munyemvo nako bana ba mukwa nsumpi kikwasa benda balonda mai kuhalondo bomai kubanda buto ni mubula babu membo mikalu yetu tujibaja kwaka amuni mwena konshi eko tuji mikalu wetu musulu munena wa mbushimai uyakaboyela mu sankuru ya momo ben chitolo eko mukwasumpi ujini mikalu amu kumulenda kwaka jamo mobena mpuka jamune mukwasumpi afa tujimikalu kubangila afa kukanshi kufweka nukuto nikulubila njilo mbushimai jamo mumukwa bene kabeya jamune mukwasumpi kimikalu ya mukwasumpi nyoyayi habi jibitangela jina ja mukwasumpi mukelenga mwaji wakabamba jina jendu vonsumpi mukashendo wakumpala wakabamba matota kuvuna banga mukelenga wa muchiyo vuni bakashi babili sumpi ni ngani sumpi ni kalanga kalanga wako kana kwa mpyana eyo uvenda mukaji wakabamba matota nanko ki bobu habo kusungula jina ja obu mamo wabo bamba ni mbiya kalanga oja kalanga ki mutombo fente kusungula jina ja wenda momwenda kwamba ni mema mutombo sumpi mutombo vumwana wa sumpi vumwana wa kumuvu mbiya ni woje bamba ni wetu mau kalanga woje wakalanga mbiwa kalanga mutombo mechina makubenga hanyu wanyu mau sumpi inshallah kuji mema njihanyi mutombo sumpi nanko mpinjewu mukwa sumpi nchisamba chinene chijini bisamba mekumomu jikumi na abiji mukwa nsumpi tetu bana ba mutombo bumutuvo ni bukola babungi ni bilopo kotuvo baja mayini bantu to wala tuvo bukola bakujiro ngene tuvo baja mayini bantu to bolo bantu bonso abaji bajalo mucho kwa chaka biji babi ya numunembo au contraire nanu vunukambulishana kumvita tukambulishana kumvita tujibale to ni mikwabo ya mu boko ajishemu pakayo wabayombo tujibaya kabambuluisho bokuchumuna mvitai muchitu ni bukola abo ni mpinjewa tujinabo tujini mukuna mujima uji mwabe waluhanga mumukuna amu mujibukola bumfumu buntu jitubambemu bujufu binamu kuinako bobo bita bakishi kibumfumu kumweka boba ben amukuinako amukuluhanga kikuji makaba kwa nsumpi kimuji bukola ba muluba bajibele muchondo bamba chibanga banga mutombo mukulu mukwasumpi okay nanku bukola ba muluba yonso buchikunteko kwa mutombo mukulu mukwasumpi na intela kubisamba bine jikuni bijaje eyo tuje ni kalonshi jiba tiba kwa luboy tuje ni mwamba tuje ni jitutu tuje ni benantumba kimungano bi mundo makabe nkongo nanko hanyuma ha kalonshi jiba fa favoka bi mayombo ukaji muya kwa mpiana kwa muya kasombe ndo kwa yombo wa sumpi amba sumpi ni singanga nako ukaji muya kasombe ndo kwa kimpiana ya munganda yi ko kwayo chinganga ni mayombo mena bunya ba mayombo to kwa mpiana systema eyo nanko mpinjewu
Chinganga mayombo ansumpi. Tujimpinjewu ni bakwansa kalong. Tuji ni bakwa bisang. Tuji ni bakwansa ke. Wamon. Manda mtaget. To tuji ni shite. Kana na bumva balula ka. Umejanga no tele bani chisamba chikwa ka chumvu chikachijumvu. To tuji ni kalong shije babakwa luboy. Tuji ni yeye mayombo wao. Mayombo no kadi kwampya nawo. Mwe kasomba simbana be. Mugigishe. Maja kuhinga chikwa. Inga mulondo. Tuji ni mwamba. Tuji ni jitu. Tuji ni ntum. Batana. Batana. Tuyako. Pinjewu tuji ni mkwansa kalong. Pompo kuyombe yakajimalo. Mungu amba. Pinjewu tuji ni mkwa bisampo mwaja mvika. Tuji ni kabo kantanda mkwansa ke. Mabongo bushikije. Pinjewu tuji ni mkwa chine. Tuji ni mkwa ikana. Tuji ni mushinga. Tuji ni mkwa chijinga. Onvu bantu. Luji doze chakusho. Très bien. Pinja tu chena no bisamba. Bari banga bwa inkashama hamalamba baji balamba kana nende. Ubisamba chikumi bibije umnu. Tubajile ko kubisamba bibije bukalenga bakupuma bakwansu. Sesa toski jilobo Bibika bibi. Zubu ya bukalenga. Zubu ya bukalenga. Ya babilo lu telele. Zubu ya bukalenga. Botu tetu. Ivo yinai. Ivoire. Pinjewu ikaje. Mishala ibiki. Ibiji miko amie kwe. Aba mbana ba mwanetu. Wabakashi. Ababa bakaji bapya mambo. Kalo ndo batela. Muyi mwena ntumbi. Mwana no wabakashi. Wabakashi. Mwana wabakashi kana makuja bukalenga to. Kaji uja bukalenga tetu bana balu matoa shikia. Mwani bakuja bukalenga mubaluba. Kalo nzuba bana babalu maushika. Okay. Ewo kalonji lufya mambo. Kalonji mwanetu mwana butela. Tibena nganya. Bupya mambo bakalo boye. No kumbapya mambo bwalubwa. Bukalenga we mwenta masanji. Kwenu cha Mwana bomba kajini babani Watanguka. baba batanguka. Mutanduka. Mutanduka. Tujibabi nyika ni balu fya mambo. Pia mama. Mufya malu so kaji ni malu kaji bilumbu. Nanko Genda bimulonda. kena mwakuja bukalenga. Nanko kushala anu babijaba. Kibaji mwajija bukalenga. Batela ngo bijabus. Ke bena mwamba ni bena jitutu. Bukalenga pinja budu mbena mwamba. Bukalenga pinje buju bena mwamba. Mwa chibwa. Mwa chiwa bwa kaso. Chibwa bakatanguka. Teka chibwa bakatanguka tumana mnjuhula. Ok. Hoje gani we manyina hinawo. Avant to tunguluka ni histoire. To ela balo ko tinu maba sombari ba sombani ufumu dinu kasala tunguluka. Udum vo hende bugalenga bu. Beje mwino kwa ile. To esho bugalenga kasala. Mugulu mpajina dia. Ina dia kayemba chivumu kirekwa. Mushimo muchi. Mugalenga kayemba chivumu weto. Waitota. Tasikijila. Njinga ni wanyu tuela kasala ka bakwa nsumpi tuela mulutulu bana balonga kasala kabo ujuwele mu bisamba uwele mbisamba Ngele mu bisamba. banishe dibi kola Mem. Njimbanga ni fumuri mu bukalenga. Mema nji mujangom. Wabinanga shibina lum. Kashai. Kidi batola mu bukalenga. Basomba mumpona pemene munkwasi kumweke mfumo wemu wambala wando nikazambo wamakolo nikamanga ntulo wobujingu nikwakana ngawambali kaseya abamukwagishe mulumba mujangombe wabali baja ngombe nende bobe ne sikbako lu mona bilolo bobu mwabawu bumudu baje bilolo njimo mane bimpase munzu buye tete abadi buya bukalenga njini tutwetu kadi mo fema mambo awu ufya mambo kalonshi kwa munde bele makula ka bom uleke wadi kengeta na batuchi la mukuta muchitenga baje kushala moto ba batuta mkangu muchanta kuchakwe mulamani
bajaida lukambi kufala mwenye mula mwenye mui ana mwenye mutula mushinga mula kubisa tenda mutebo abende kimumba kwa lubu yam kiba tuto eto mpinga na fama bine tuto musadi ngwa mukataji mwakalulu wankam musadi wa belebele ni katomba wa musanga ni mutu kwa lonji kibana beto haindi mbanda hanaka ndifika mukabushi kimba kwa sakado mukabushi kimi mutahila ntambo mwele wa muchondo wa mulubali kwa buvungu nya kula bumajimbi kiku mwana mwana tulanda bintu wakamana twakane mana mama lisi wakashala ndilo mbati nakani nikiwa balusembu kimwana bonga likuyi balonda la mombe bakweta chilungu balungi la sang bakufika mujulu kadi kimba fika mujulu mwino to mwina kinti takaje milemba kabamba kaje mikungu yako kumilemba yale bakoinele ungu tatu mpweka hansika mwa David mune chilonda kisa mpuko kachikunda kunda chilamba chilambi la mkale nga wako mushi wako bilo mlombo wako bintunta wako mansense kiba dibende sensa la lum jaka emba kukutamyashi tatu wani kungu nyinya ya kula bomba jini mpweka nfika hamba kwa saki yumka emba ko wele cha ki ka boka ntanda mwini muka emba ko wele cha bajolo ko kumuyi bajula ngando ko kumuyi muka emba ko wele cha bajiki la kayemba ni muntu mchini pitu pamba baba ni ma Ibamba ni mwina ntumba ngoma kalonjo wa mwamba basatu musanga kibana yimokana mbonga mwamba hanyi nango ntumba mwakalonjo kabanda nikalonjo kwewe yeyo wa statu wan kansa kuchia kafela kai kubena nyembe amen mukwansa kilo sukuwa mukayemba kuwela chale kiba libajika kayemba ni muntu mchini bitu mpampa bya balma nangu katuna mawutele utetu kuyabule pato abuimenya tulimenya mina mwaba tasagila udishilo buchanga vita chapsho tasagila en tout cas ndi ndwela kabidi bonsu myoyi tudi mobena mwamba ki mu capital ka bakwa nsumpi nokamani mwabudi mikaya bugale misombas mwabudi ngwasa tatu mugo mo Martin Chibob mulla muitan katanguku jingi ni memanta amukusanga nanja katanguku c'est vrai que dia mulla di njina dia bugale mulla 5 nje katanguku njende ye jiji bafi katanguku katenga kanyi kajishinji ni makunji mibaka kaji voilà mukalenga Timothée Mpunga lukongu lwakwela mukalenga Martin Muyombo mai Martin Muyombo mai njingalilekela coach watani bwanyi kabamba matota neye uvu nimbaka jibabichi mbaka jamu muji kalanga ni nsumpi chivuka bwanyi bana bamukwa nsumpi bamanye bwanyi nsumpi vwa benanga sumpi umuka jimusele kujimukalenga kabamba bolo bojumbuka jabu jakwaka kaba banshi kwikale ni bisamba to bonsu bachivo mu tujiboluba kabamba di mumbuka aho baba batanga ni ilunga yilonge kitutwende ilunga kumwamba nimsango nsuni kabamba odi muntu anyi kabamba kadi muntu anyi budi umbikile mema muntu ebo kuchinyi bukalenga bufo mwabewo kujibana bansei tujibashale nebo mwabewo muji wewe ushala muntu bolo nji muntu ebo kuchingani wewe kuma ni mema nji mfumo wani na chena nsomba kabja kuto ngai kikabamba kikuye mulonda mai wenda uitasi habwatu wenda kwatani bigela wenda mukilembi wa mai haje mvoni mukilengo kucheye mukilengo wa kumai nako kikuye kapitala kenda kavu musomba kuje bana bendo halubu kuneko mukilenga mutombo walikuwa kapitala
ka tatwende mutu tubikele mu mibale mu njina ja kapitala ka kubaluba kwa kom lufu ko so mibale yitu tubikele mibale na ku mibale njina ja kapitala ka kubaluba kanya bambula na ko kikulo ikwashila kapitala mwabe ko jiwasa kapitala mwabe jiba jiji basonga biya kuje lompongo kunu kwata no panya kunu kwata na kompinje kikuye kikutula mu mibala kikubikira mu kwansumpi bwani mu kwansumpi yakutulambula mu kwansumpi tetentula kulambula kujimu kikutuma bibiro bya mu kwansumpi ajuba tuma bibiro bya mu kwansumpi kuntwako kasonga muluvu bonga chimwa bibiro bwa wayim kasonga mula premier uvu munka chimwa bibiro bwa ajuba fika ko kibobu no batu leju bumwa bewe nyano bumwa ba kibobu ni bumuna afiki mpinje nene ba kwansumpi tujiba sobani ni kala muishi mwa bukale yanga bwampanyi mutombo yilumpo bobu ntotet katena basu kala muishi mwa bukale yanga bwampanyi mutombo tetu jini mboto bukale yanga boto tetu bobu nkaji mpinje tujituke ngala bwani tusungula wetu muntu ikala munka chimwe batangile nunku kikumona bubantu bonso abamu bi jina jaka songo mulaji jina jabu kale ngaji mufeshi jina jendu vontendai lo badi bo bihi kubulanye shimulunga nyanye shikumaka kubula asha kubule babitumpampa yeye mu batangilana mu mitu abanjeko ubatangilana mu mitu bona atubungutai muntu mulemu la wawo kuju mwaji ko kashikuju mwaji china kujemu kule myana na ko ta tuvugire tone we jina je banga yeri mema jintendai komso pobun we ko ena tendai kabito kuju kasonga mula kasonga musu kasonga musu mbi tikumukungula bumuntu kombula bu banjanja kafe kumupeshi kombula bu byengoma kumupeshi komile abantu bose baye nabune ndai kimfungwe hari mu bamane kiba bako mamvanga bele milengi mulu bato ntu yaka mu bako consumpito wonu funye ya mu consumpi kubanda kumbuka kumibala ya kanya uya kana bishi malande no ni bena mpiani bako mulumba malande tu ni bena mpiani bako mulumba katuvutu selangana to bo to bana ba muntu mo kaji kai nusela mpinje wa hatu ifachi wa husu ki ababa kuya kaba yini ba kusela kabiji ki balu ba kuje kajela tetu fetu kuje kajela ujumva mpinje tetu chana tujituru kusheuka yiminu jabana bakabamba jisi kushana ntuka tufu na kutuselangana busaba mu mbalana bwana tumone mo kubura fe kwa mo kuje mwana mpya ngomlo chiji tujini malo ito akabuku mwana mpya ni mukwa mulumba kabena mo jikoselelanga nemikalo na shigile jana malu kampanda malu 20 cuisine interne na shamudu mumbushi mayemo lo mwana mpya nungu lo mu kabena mo kutandanga na bafile lwa na shabo file chi na shani eunzo lo mwanyi me to kabena kufile chintu na shumu gabe wa ya gondolo mulwe ye ujukumba na ye muleji ni tomfu mnyisela wo ona ka bambuleve londe ato umpesha mbikibya mwe tutawani kujimwenu wa tetebe ni mamwe pusho parce que dilai en tout cas mvuni mbena bo albo babu badia ku ilabo walu histoire mu impedi ba moamba ku jumuina bo alu histoire tutu bala mumika ande mimpa tunetu benga to mais histoire ya bonyi tumifunda ku batoka moni mungendu ya vimilo ba missionnaire ba bena catholique mais kimba manya nu byonsu menemena walu malu ba kwa manya anu mwena munzu mu kwa amle ba ba mubani misonge imijira bilema kwa malo munda mwanzubu ba kwa manya ne bena munda mwanzubu kwa ambila c'est bien que histoire bigala ba mwa ko di bena inga yen ki tu saka tetu bina ba ko muka kumbujimai ku yemba kwa nsompi muka pitela ka ba kwa nsompi mbena mwamba ba ni to akulle bintu bya bena mwamba bya biumuka ku kasulu kama na shimbi umuka ku kula kaji biumuka ku muje di badi mbalu bakan mani mukanya timote pono mukanya luko abu tumona makoya ndonga eyo njanga shi msadilene bonso ndoela nyoyi badi batuteleje mujinda beto abu jilolo jilenga mya byonso ndi nusani bwa vunke babwa kwa sumpi batwa bigila nimbanga bana ba mukwa sumpi chibala bajiba tubikele ni sumpi chibala
Sumpi chibala. Ti muntu mukajangi Muntu mukajangi muntu mulumba. Mukwasumpi yonse. Wa sumpi yonse. Porto gele mukonso. Ningwa baluma, ningwa bakashujando. Sumpi ya chibala. Voilà. Le Congolais nalo di chef Martin Muyombo mai malani ya chito Tomu Ina mai. ina mai sana. Alonteka. ndinganga tachilechi nganga tachilechi mumuji bana betu babena kakuya kabatu baja kaboto boto to ye mukina mukamona kena bwa kukashebeto Na shitetu bakwa mulumba. Tuya kuja ka boto boto to. pinjinenu heno bakwansundu nyemakai nyonyikai unutunenda nyimalanda bakwa kumwina nyokuri bokubwele nyimunzu kayumu shebeto yehenda nyoka kayusuma muntu atona shewa mukutumina wa mu bingi chingichi Mema muyo kuchibanda mpo kuchina nguosi. Ngwa mukonso mpyo sumishima kiru kongulo eba. Mukwasumpi yonse bujima katwena ni nyema anyinyunyi utujibafunga nenda bwani katumuje ewo mujilanga wetu to kajitujini mukenshi anu wankashama kashamanzi bishi kashama bumutu jitusomba kishira kashama tujata kuchikwa tetu muntu mushifa kashama kune kujulubuka Brenta bishi? ulubuka uye konfu Kadi bisebe nunwete bishi. bisebe si echisi mbukalenga Kajikwa kashama yeye mwitu Kimai wetu mujamba jimi. kashama yeye mwitu nkashama mukalenga tetu kabijibangani Bagalen kena bokutusu. Kena bokutuji. Kena bokutenze barna shimo. Kashama to wale opale. omwitu wao Wata teto ita. kashama ken ujamutu mona Bito bitu byabusho wanyeshi mu imagination. Tosi. Kashama uyo wanga shama wetu aho. bacho bojitu kune kujujumba babikele ndikuma yefu kashama ivumo Odi tudiyanga sha. ujitu janga Mumunji chene Mujitu yanga shama mumoni ujitu yanga shama mbona kama somba hayeyi. Mujata hayeyi. Mumuvanda. Pinye nyuma kumuhangire bibiro bishi. Kayehendo nyuma kampangire hendo bishi. Kongulo ino andegele. Mukalenga muyombo mai. Kundi inko kuto. Kisamba kachika chituta mukwansumbi kachama kwansumbi watwadisha. Vita inu gali babula kuhen. Niyo kumvita banututa nalo kile bitata. kacho mukonsumpi wabanga yeya bite michimu na patoni ya mucho ku chibarabara tetu kimbatu tutoko kujimuntu to kono mbo bejele muchondo ni chibanga banga mutombo mukuru mukonsumpi kolo kolongana ni baluba Munikimba nuchumu nako nena. Shamuko kapo. No amini bukola abucheni honi mpinje. kaji bukola mbwa kaba bama tota sibukola mbwa tetu bwa nkambo wetu fumba yako muchimu kaba bama tota muumbuka ni baluba kwaka kumbukile ku jamu jamu suru lwembe toni kuno kaji bukola mpinje ujuru ukaji mutu yenga nabo Kongulo andegelo balwela kudi kanyamesha wetu mabeo. Ukonga bwani. Chifulu chiji mfumo voila. Bachenzela mune mwanya, uri muchenza ngani? Mu respecte bisamba bibishi, nibo mambye nende respectani. twasi kujiro Eshi nchimata mu mukono wenu waka. Uba kwa mna se eshi nchinyenga mumvita muno mvuta. Ngari nyawaje. umukande mu peshe mukande Mukanda kaya. yinkulesha mukande mukande mwenze kuji administrateur wa territoire depuis 2020 hein. Mwana bintu bitu bote tunabi bya bukalea Tubaji lako. bol mesa Mesa kaya. tubone bisaba bya nkashama Bintu bya bukale byose mifunda ni muntu. Alkaribi. Bio bien mukande mufunda kuji commissaire administrateur wa territoire kulusambuso mufunda le 7 février 2020. 1920. nanku yeyewu wakalo kumone bintu bivona bibo konsumpi bya bukale bivuba bajala nuko bintu bivuba bajala bi bavuba voila chiful bikala chilonda bikala ni pefoyo bikala ni seba chanka sham omon bikala ni tubala mumuji mapapa ati tubikala mpinje wa Kitubala arimara remplacer tubala. Tubala bolu fumu hayaye kubukale ye mujana bilamba benu byantanye byabukale kina mwajele bisabata tu
ye mufanga mapapa bukelenga danyi tubaro to bukelenga yakuma kusukuto kubintu biko bato kubiye kwa chimba benga bisabata to bisabata c'est malo abato une civilisation moderne bugale mbitu tetu enza tubwenza bolumbwa anumbwa ngatika sanu je tujabaka jabanga mbo baka kuja kubonsei muchikoso kibutu tetu enkotembo kulukunyangaje kwambuda bya batoka kwera mufika kwanta bya bifika era mbatoto mbo kwanta muna mwane to kanyemishimwere rugongo bwa chifulu mwebeshe bwa kumanyeni nchenza kujenganya bimo bikwa mwabeto no ambi kujima kwa malu kuizine interne tutetu igala mwaje anvit ni kaboga antanda ni ntit sikiba jiva somba benza bintu byabwe kwalu gibena dro wa bwa kumanyeni auju vala maka kampani euju vala bukola kampani do shikijira mwabaka mwaje anvita ntita kaboga antanda kiba jiba manyeni chufulu bibi genda ekukwela bikampanda bikansantu tenga nikiba jiba chenza majamba jemu bisamba byonse byaba kwansumpi bari babileja mpala mbukalenga bwebo bijimu mukabiga binashibisamishimeje byonse ndiwe mwamba ni webeshe ngenda ngamba jina ja musoko ngamba ni chef waje musoko ngamba biji muchufulu em pasikijila tasila mfumo nyamani chivunji ngapinya chani timotela ka kwankandekelu tukulomba pinya message ali makwesha mwana waso mukwansumpi odukulonda mu bulaba bushima ufuma kudilonda mfumo wende rimaye jibedi jimuntu londa mfumo wako utumva bilenga si tukasala keji mu abe mala fulujivu imani bakwansumpi nunu jumva binu nanu jumva be si to ba mane naka batuma ko nututa to numba nweza mazanje nanye tukibachiloko nashambiye ukumona kuje tuvoni ba kuje mbwanyu vweko wa bokwambulo baganye chamba wa chamba tuva pinje sen bomona nashimu dibaka mutaba kulekele bwana baye kalonga box sibiyanu mpala minene bawansu chitu janu ngomo chifukilo ngomo chifukilo ajukuta hebo kumva mbimba wewe muimana ujana muimana kajuko yumuimana to yumuya ngibe sikiba moja chavusho timotempo lukongulanda kelo ndingela chef Martin Muyombo lukongulanda lujinonko bisamba bya mwana omuluba bijinyi mishinga mishirishilane sombela bubensi kali mushinga emwe nomba kwansumbi notunuita na mushindu kani binga binu sombela no feli mushinga kai jibe tutumwana wabaluma waba kwansumbi mushiyana nyekuloba bamona bwani mawo jumushale uchena nyima maminu akimimpa yakwa chana nato bamuhiyana mujiko emno mushinga nutunasibishi imbinga mbino tunufila bomwana abo nyojumufwa ahyana mukajeno nongo alelela ujumufa bana ihana ngana bitugende bishi ihana ngana kwetu kuba konsumbi jino haji mufwa bumujilelwe mukaja ujushani chinyongo felu ujare bilamba bikayafala kino mwajijare chilamba cha ujusonachi mu musokuto tutamakuto mwa babwala bana bakwinga mufu kujala kuvala bari kumputo bana uvala bilamba bitikabibi muleje kubantu menene bwani bomwakijira kujibona mato bwabije wenda ujeja una kujibaje wenda na kujiba chikondo chikumbane cha mufikiru wa bayenda umufwawo kunyima kwa chijimu bayenda baba yenda chini bajibi yabaso basomba jishiye mutri basomba jishiye mutri basomba mpinje yeyo putranzo wachitala mukora fumina kwao mwajilamba imwaba mokumbushe bulufuye lujina alhambi luvoyeka yuji kuma kujibalu mal bokumbushe bu mukishwa mwana abwao hambi hamukajao atilegelela ko ajilegelela mwaba so muntu fo mukishwa udushala mombe amira muka si bwena company bajibambani kweta tunguluka muntu munanga wenda kabena banje kutakuluka tobolo bo ewo anu haji mutwa kumbana bajibalo kumumbushe kujibana baba hambi hamukajao kwani mukaja katombuki chota to nuko haji mukajao shala bajibabikela bantu bana babo ngunuma basomba nyimba kule bende mbako nyibende mbako nyibonso bajibasomba nyimatu kujula ambapo ujuambani utentekele wendo yulo kwele ji bani we ya kondol we kabe wa ya kondol kujibiasha bito wele ji ujuele ji yamana kusona nangu ni wa uita benji tabani nemu ben ujubenga wambe bi na chine somba kabi na kumpinje ufaji wele ji nanko we ko nuje shimaito inja udumo ela di yao udini cha makala mukuluwa
mwa mufanye shima kunyo uji mumvu uteka ni uji mumone ni uji mwakunkokesha umusangisha uji mumone ni muntu wawo uji mwakula mabana banje mshana nabo uji mwakunsombeshe bimbi uri onchese cyanshima mwene kati sikudama kunkokesha na kumpinje ujuwele jiyaje weka beya kudinshi mai uji abi na kuji bantu bonso bamanyi wanda mikwata kampani deja penye mimi nyumvunenda ni moyi ngafiki chichi ngao moni deja walu sibiri muntu fa bakwa bien so ami ya mundiri ton tomba ba nsungula kumema no bomu jumema no mas ogada kumbigile mema na kumpinje ina mwenda gilolo fajiki muji mwata muntu wa muji mukajika mwata wa muji kujikwao chibya jamba kwa nsonga amuja mwomo aba na kumpinje uji mwana ji kujijuba basungula jaje ujuye ni ngushi kala baka konsa ko ujuya kafika ukafila kwe ba mukashi mwenze mpinje buji akasele mwina mukaselula symboliquement na kumpinje hajiwo bafila mbusha mpinje bashisho tibwamba kwa nsonga yamba pinje bisamba biko wabo mtumana jiba ja kwensa mulambwa jija mfumu wa chanyi wa mwabao bakenzela munjiri kimutumba kwa nsonga nezeno Pamulambwa jija mfumu wa chanya bosi bajeni machimbo bajibenze nu tutangole kubalubasi mulambwa sikungambini bajibofula mpinje mbwanyu kala kokwa mwenene mba kwa nsonga ndunuenzele tuenzelana munjilamo wani ashala munjila ayahendo wenda njila buluje yenda yewenda njila buluje pinja kumbuka munjila abo kumbuka munjila numbuka bari bumbuka mushinduka sibumbuka mumwetu monso muntu gifoto fwemo ani mutumugila ku pinje bwa bilamba byonse bishala bakwa bari nyo bizabi ya iji mwenze na mulamba bari bamba ni ho kwene bwa kutangila hanyima ejo mutangila bubeze haji umbuka mwaba bwa lutumbushe wayi mutangile fenta kwa wehebe mpinje wayi mutangile tasajila chef Martin muyo mumai twasakidila bwantema inuva batuha machima baula bakulonda myanda yakala lelu tuva mumba kwa nsumpi nanga mumpumbu mwino aba kwa nsumpi mutwambini monsese mikulu yaba kwa nsumpi mubena mwamba mwamfumu Martin Chibwabwa mukoma jineka kasonga mula muitanu katanguku twakujinenda mwabeo malu kabukabu tetu wakula kabijini mukalenga Martin muyo mai mala kwakula ni mukalenga kayemba chivungu sans problème Grégoire watu ele di kasala mwabeo kayemba chivungu ngere twasiri mukalenga Timothée Mpongo tuvanenda twela ngongu tututa tushilane mishi meme ndikabewa ya kondolo mwana muluma mwajamvita ndi mwana muluma ngatawanyi malombola amajito mwambakale ndi mwambakale we mungambebe mpinje ule nungamba ndi mindweba mungana mweba nangutula mwanyi kali manya ni uliwamba bakaba mwambambakala uheba liwambulula ndi mwana wakayemba nzolo wandala kulu nzolo mukole muchima ulala niba muji munzu ndi ndomba nudidi andekela kuti mfumo a message wanu mfumo to niji amini mbanshila nudi uduwela didi mfumo wamba sikidi andekela to amandi adibenesha bana ba mukwa nsompi lubulugayi kadi ubelaka bilibile bwana ne bana ba mukwa nsompi bagade baye ko muitu bakakwataka hasu baba mbani hawa akola ukwata mpasu mbani uyuhesha ko kuheba muledi web kwachila mwana mpasu ba kola iwenze bishawo kali neno nyo nuka bakakwata mpasu noele yenu nta noela mpasu muyenu mabenga kanini ku chingungu makuyukulesha ko kubani nashi mutu kali tutunga hetwe mutu libumbukila mwabaka mpanda betu bana bikala balonga bilenga ko tukikala kubaka jibalele myaba milenga kwikala ku majimi bajimani tutumba tukadi mufachi beton fachi de Nazareth esa ko bintu abi bakwa nsumpi bengelela ko bikala bakenga nungu tuyo mutu biya mutu mana ku maluma banda kabi mahita mabutu jeo donc nimpesha mfumu Martin mfumu jini di kadi wambila bana ba mukwa nsumpi wachibala bali bakulonda partout dans le monde tasakijira mwana muluma mushindu jaba bo jonsu bajana baba kachi wego abalo mujumulo hoka jija ndekelu
aji jitunja muntu kage bakufu ichene ni jiji njibo kwamba jande gedu to kwadu njo ni mo ichinji ni ngoma dija kukoma nadi simunji mo no mukoma tegeni ngoma bwane bonsu bakwansumpi baji ntanta njumja shira kuno ambere mabeni mukonsumpi mutanga la kabula babushim toni mabo fachi mfika malaba muyizale na bana babo kwansumpi baji bwana kajinjindu lomba toan tumbusha bakwansumpi tumbusha ekansunga nsunga tumbusha kwende ni jichi jumo bone no baji konto no jini tomo kone webeshe hajika yu hetangane ni mwana hapo mko wakwambi janto kuneko jibene buloji kuneka kwene buloji to batubaje batangira kuhanyima jindu bigirene bana baba kwansumpi bonsu mwa bonsu no jini kwe ningwe bwana batanga ga chene mushindo akuno ambani ujuma aba kampande juma aba kansanga tangira ayi kumo bakwansumpi tulo tujura bakwansumpi njimusana bakwansumpi muchina kaji tujura ko bakwansumpi timagisha bakwansumpi sasa jila mfumu Martin sasa jila kudi Dominique Savio Kabamba kuba kula bindi dimbi wa udi tata kabidi bakumana mwakolela benantanda bana betonso batulonda bana bamulubo Kabamba ndi ndusa kijile mena ni bavo bangi shawa kutoa kijile mwabe bwana tumona makwenza ndonga mweu ni mani haudi hebu jinga bwana twetweza ndonga mweu muso kuebao anyi we mwino ndi wa muso kampanda bana nikatuleja ko etu mwetu fuma ko etu akula koko we udi manya makwenza udi mwa kutuma kumfranga ya bunyi ngamba ni mfranga walo mfranga kijenza bwana twangata ntukuntuku tuya twambule bya mutu biyele mijilu we mutu tumani na shi tuleja ko etu ka sansa tudanu tuyi kiwetu mudimu batu basadiji ba benantanda lama tayi kutujomba twetu hanu kalako ne bangu difundisha to difundishai abulula na bindi dimbiebi to akulai bantungulu kilo fachi tutamani fachi wetu fachi beto yo kakuyimbo kwansumpi mkuye kwenza to kakwenza je vous dis la vérité yamuso kwenza udini makwenza imeka kwenza no anantierté to kadiwe heba chidwenza ko heba fachi nchin tungulu kilo kampanda kutwashira ku chintu cha barba manika shingu ka kuna nsanga sanga shale chimone kalichebo kalichebo chimone kalimba wasumpi chei lama ta kutujomba twenu natwetana imusanga kumpa sana iwa garde wonere muntu agwetu ona batiri aloko tangena bwa bwa bwe oto baba pesha ko cha kusokoye dollar hu patula bwa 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 ukaju vinga shona wakanoma tibaga kutoko chekwe oto baba tibaga kutoko chekwe jarba mwana ngi tukuchila ko mabanze jarba mwana ngi tukuchila ko mabanze ujo wa manenje lo mwaja nyamagani grâce à père de la shimaya dollar ya kwa pesho kaju yele la mesh waya mani mwanda wajara mukupe kusimu tekei na show mupesha kapume kupe kusimu tekei na show mupesha kapume jabu mashayi walo kuchelele mesh dollar walo kupeka sho kuchibo jabu pesha walo kuchelele mesh yaku dalo montagne na bwa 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 espoir barde wonera mana janye anungu tudi bakwansumpi sumpi achibala ningele bakwansumpi bonsu bali batulonda mioyi bana bamutombo bonsu tubele mioyi nimona Germaine Ntumba mwana wa mutombo bakwansumpi chibala Germaine Ntumba papa muteba wanyi mwana honorable respectueux Paul Chilumbu Kantola candidat gouverneur propre tumona kabidi champion kamota Tyson tuli mbakwansumpi ndiye fiere minutu nayi bakwansumpi imbanyi kutututa konvite fiere e puis chef mono no dineno trimo wi ko somba na chef etu enendo ko kwa mulum tutuni ba chef etu ka somba nendo ko kwa mulum para nanu dineno ba somba ni chef ambojogo kani no yeno enza bintu ya katangu urene katangu ko fumu munene nungu we musomba tulasa ko timo mfumu bunene nungu mako bunene nungu wa mfumu bunene nungu ani ndelo bo simi ba kwa nsumpi kanga manai bambi mo kasala mabeni wa mbisa sabya muteba ben mba François muteba mba Germaine Ntumba mwenu kama yeye kole secondaire Germaine Ntumba docteur Germaine mwenu kama yeye secondaire mwenu mubemba wansumpi nunu yebata nunu tujini docteur tujini ni honorable député honorable Paul Chilumbu élu de la Chambre Kantola kabi
Cantor, mo ba ko ansa kilo yo. Mo como ia école secondaire. Mo ko bunye yawo, Victor Mutapai. Ah, honorable wa di kema wa makanda. Mo no secondaire balotan kutul. Bana balochi secondaire miloto kai mo ka muchenze. Kadi kala muntu mo abaka wina secondaire no université. Mama jili ngomba ka songa ngajana wa mulu patapata. Bon, c'est vrai que au moins comme effort, ni pe mo enda mbena mwamba, mo ba kwa sakalongo, mo ka bisampu. Effort du consenti mais ku primaire maman. Un effort. Maman Julie Ngomba. Tout le monde va quand le TV bicole. Moi nous vraiment secondaire 0. Bibi ben. Donc on convaincre ay bonu di ben lu pata babushu. Convaincre bonu di bakwa nsumpi babushu. Anu kala bakwa nsumpi ngwa musound ngiyemu ne ngenzele reportage mu secondaire. Comme secondaire to. Ni muntu kala mboroje bakwa nsumpi nu ba manyike. Nuni malaba kujima bantu babunyi mwana bakabe bali mwana ni ba Saint Thomas chimanga chingomba kaikele Thomas chimanga chingomba kaikele Saint Thomas ngamuntu toni lukitela papa weba mubena mwamba muchisuku chimanga chingomba kaikele chitumukumanya na mwebito école primaire école wa humanité secondaire ça prend combien d'argent montez-moi attends mani $10,000 c'est un exemple $10,000 muteka mesa kana basa ekole na shwa muhela me mugala CEO Saint Thomas we mu rapport financier à Saint Thomas ni famba chobobo noti babunyi ningenda ndongule nene chimo kushikisha to ningenda ndutela no kumoni kumoba kwa nsumpi bonsu mwenu kamu yi secondaire ni ba muye mulunda wa honorable giga bombo mwajanzi ina president wa mutualité mwenu kamu yi école secondaire makele lawo mwana muheke ni mai kadi mbwa chinyi kalamba na shike tubaye tutegamba na shika nshibu ndoenze lani nanga no ibenzi to ndoenzele nanga no ibele école secondaire mu mbwa nsumpi to nyendo elele Fileni mpale bansumu na mwenu je serai le premier candidat à être élu. Ndim file mpale ninga le secondaire 0. Toi